This woman, wetin be your problem? You no get work. You no get children wey make you carry am, make you dey wed your children with you. Hello, my people. How una dey? Hope say una dey fine. Una do well, so una take help me take dey share, comment, like. God go bless una. Really appreciate each and every one. My people, una see this video wey dey here, so una dey watch so. This video don dey fly for social media for some days now. I go put mother-in-law, Mama Kevin mother-in-law video wey she do take reply those people wey be say dem dey do this video wey una dey watch so, okay? Because this our social media of a thing, some people, I don't know whether dem dey enjoy all those iye mother-in-law and daughter-in-law both gbas. Maybe dem dey enjoy am, which I don't know, which is not supposed to be like that. I don't know, say everybody get their own. Some people dey wey be say, with their mama for many years now, dem no dey even dey play. Talk less of say dem wan even talk to each other. Some dey sef, all the family, dem no dey play. E dey for everybody body. So I really like wetin mother-in-law do for this video. She come out, come tell those people wey be say dey carry these two video, dey like say A and B, which one you prefer? So dem put Mama Kevin for A, so dem come put mother-in-law for B. So make dem take say na B na im better pass A, abi na A na im better pass B. You know all those things. E no good. Everybody get their station. Take it or leave it. Sometimes you even see your pikin wey be say na you born am, you go young pass your pikin. Because na that the stature wey God give you, na be that. No be say you dey do sport, or no be say you dey do anything o. Na your stature, na the way wey God take create you, na be that one. Okay? When you even see sometimes your daughter sef, the way wey e go take dey, you go dey say, ah, you know, all those things. Na so e be. E na make me, I no dey look person say, oh, this one just be like this, I want to be like you. No, the way wey God take create me, no be say take create the other one. So all these things wey dem dey do, dem dey like create problem, dey like want gbos gbas, you know. So na im mother-in-law come do video say make dem stop am. E send this message to Sonia, Mama Sonia wey dey for TikTok. Be like say na she do the video. Maybe she still see am for somewhere, which I no know. But the message wey mother-in-law do na to Mama Sonia say make e stop all these things. If she wan duel video, make she use e pikin own take dey duel am, because she still get big children, you know. Because to dey like come dey say Iyodo with mother-in-law, which one do you choose? Which one is the best? All those things dey create problem. Una remember last time say this kind thing na still bring problem come, wey be say commenter go comment for Mama Kevin this thing say, your mother-in-law fine pass you, this one gbogbo, she come retaliate, you know, the thing come burst. We still remember all those things. But some of una, especially all those people, person like me, I no fit come do a video like that because I no want, you know, I be mother, me still get children. If e still happen to you tomorrow, okay? No think say maybe you get children today, because of say you dey talk to them, dem dey hear. When they come grow, you go still dey get the right to talk to them, they come dey hear. Forget that thing. Na make me dey talk am say, we wey be say we get boys, you need anything wey your pikin carry come, tell am say, okay, as far as say e good for you, e still good for me. Because if you come dey tell am say, this one I no like am, this one I no good, before you know, you go, that friendship, that love wey be say dey between two of una, you go lose am, because na im choice, na im life. Because you, your life, you don do am. So you understand? So you no fit choose for am. Even though say e carry dede come, e say na dede you wan marry, you fit give your opinion, but no trouble am too much o. Otherwise, e go carry that dede, e go carry am go. You wey be say mama, you no go see your pikin again for eye. Na so e be. So now she come send this message to people. I go put this video for una. Make una stay away from am, because una still get una own for inside house. Because any small thing, because of say the mother-in-law dey for live video, people dey try to come dey like, this one with this one, which one you like pass? This one with, everybody get their own. If Mama Kevin, na so God take create am, no be she create herself. Even me wey dey talk so, something dey wey me no still like for my body, but I no go fit do anything. Na so God take create me. You wey dey still dey do that kind thing, na so, na God na him create you. If na you create yourself by yourself, you for say, this one no, make I change am. No, this one make I put am like this. You know, you go choose. If Mama Kevin na so she be, wetin una want make she do? That woman too love am because she dey do her thing. She no dey find person. The way wey she be, na so she dey present. She no dey do fake life. That make me I just like love that woman like that. She dey carry herself the way she be. E no be like all those people wey be say the way wetin dem no be, dem come dey carry am up and down. Na im make am she still come out come say she stop cream o. See the way wey the thing dey breathe, to encourage other people. Okay, so I go put this mother-in-law video, make una watch wetin she tell people. I really love wetin mother-in-law do, because she no get time for all those gbos gbas again. She no get time, because everybody really get their own. You now, you get your own. If your pikin never grow, tomorrow now, you fit still get your own. Person wey don get pikin wey grow, na so e be. If e choose, just for tell am say, okay, as e good for you, problem no dey. Follow am dey love the person, even though say you no like am. Na because of your pikin, na you go do am. E just the truth of the matter, especially when you get boys, you no fit decide for am, because e go like problem go come dey, that friendship go break. So that is that, my people. Make una stop all these things. It's not good, it's not nice. Then they try to, I pray make dem try get that peace. Make dem try come back together. Because social media, dem no dey repair, dem dey destroy. No be today I start to dey talk am. You don ever see wetin social media people dem settle? No, dem go destroy am for your hand. Na only you go carry am go inside and say, okay, as e be now, make I try to resolve this issue by myself. All right, my people, thank you for watching. God bless you. Please do not forget to follow my page, Untouchable Mama, backup page, Untouchable Mama. Follow me on my YouTube, Unto Mama, na me still get am. Bye bye. Leave your comments on this video. Let me love and like and share, okay? Bye bye for now. I dey see some video wey dey fly for TikTok, Facebook, and other social media. Abeg, this woman, wetin be your problem? You no get work, you no get children wey make you carry am, make you dey wed your children with you. Okay, you want trouble, that's why you dey wed the woman with me. Eh? Okay. Oivere, to tie boni yoda fun we. Udo due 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 de due di no due yan due yan due yan kugbe. Wa wona, wa wona. Come, I dey do exercise. God know as he take create every individual. Na wetin I like, na I dey do. My exercise wey I dey do dey give me joy. So there's no need wey you go carry the woman, carry the woman, dey duet two of us. No be bad thing o, but abeg, stay your lane, madam. Avoid me, okay? If you dey sabi dey duet, duet yourself and your children. Well, you want money, you still get husband. Well, still duet the way. So duet your children. No be bad if you duet your children. No do I duet the me. Duet there, no ho. I use God take beg all of una. All na all of una. You still get one wey I see wey dey talk say, one lady wey dey talk, eh, you don't know wetin happen for there. If e be say the woman na bad woman, eh, we are going your mind no say so. Come, madam, make I tell you. Eta menu ta hon. No man yisi, no him now wo. All of una. Oruwa ya gbe. Yes. E dey una body. Ukpon. Owa ya gbe mi ya. Aga so wijue bania. Ijue. Emi kpon emi ba e. Just dey manage your life to go. Why did you wale? Eh, o lare o. Ijue. Di wina ni jue je wo wa no ma ti la we bodo suse nu e. Ana ime we. Ijo ije mu abe owa ya kpoloto. Erije ije wa da. Erije ama e bani adije wa da no. Ama e bani ama e no sunu. Erere wherever. Wherever unu edo ya. Na you sabi dey judge. Na you sabi dey analyze. You wan analyze problem. You get your own problem for house. Uma ya analyze all way. Ijue, ya gba ori ijue. Go and take good care of your mother. Wege me. Ijue nu we ka ni o e ti fi oto nu ya la webo. Ya okpa ni mi re derio. Otọ ke here, here keka, o twen. No kwo na, ne ge na hien no ya la webo. E ye agbe wa ba. E ge na doto ni, o doto, o bo wa yo. Orie, is, obedi e ri ati e ge. Odi moto, o de ni je. Omo no si aye, omo ko no si aye. He leave am for her mama. Ije ma get years go primary 6 or say. Na primary 6. Na he say. Owe, ije ni ye ge ni nia. Ovi eni ebie yu ebie. Owe to mo so do to ni yin. Edere na ovi na ya ma oto. Ni ye trouble upon the house and the car and everything. The woman say make he come buy the land. Me, 200 by 200. All to me. Ni hien. Ni ya mo mo la webo. Ebe yin okpa. Kiyen ke. Ya ni ana, ni ya wo egba la egbo. We gu wa gwa. Wa ma inu sunu. Wa ga tafia. Because olowo wa. Oso bo we da do we o. E no ko ni mie. Wa we, una think say una get children, una children never grow. Una dey talk to them, dem dey hear. They go grow one day. Na wetin I pass through, wey all of una take dey laugh. I pray, make God still give una. So how boy ya like? No be the end wa. Make una see as e be for body. Because no be say to on live video to talk. I know say everybody get their own for body. You, when you dey here, you dey find money, go give your mama for house. Most of una, when you dey here, your mama carry your money, take dey cook for small, small boys when they press her every night. Okay? Me, I come here, suffer for children. Na me bring my children come. Okay? If you dey think say I wrong my children, na dem dey do like that. Continue dey think wetin you dey think. I no care wetin you dey think. That is your problem. But avoid me and avoid my video. Okay? I use God beg all of una. Make una stay una lane. I no send una market. Who so una, make una go buy wetin una wan buy. Make una leave my video alone. A o ma gi wa ya bege wa ti a fi se ya o.